Umgodi, umgodi. Eh? Ah, yini leyana ke? Vele ningihlule ngoba singimngaka nje. Vele nihluleke, nimoshe isikhathi sethu bulima lobu. Sokubamba wena slade. Nizokwenza kanjani? Nizokwenza kanjani ngitshele? Kanti lokhu ningitshela ukuthi nizoyenzani, nizoyenzani? Oh, nizongisuzela, nizodansa, ningijitshe ngama-waffles. Nina ngamahlaya. Amahlaya! Uqinisile. Singawo nje amahlaya. Ngisifane namanye amaqhawa futhi ngeke nje sifane nawo. Kodwa ukuthi kulungile. Ene ngiyaziqhenya ngokuzibiza i-Teen Titans kanye nabangani bami. Yebo. Hleka nje uNomathanda kodwa ekugcineni sokubamba. Ngani? Ngalezi ngoma zele nobulima. Ngqo. Beast Boy wazokushintsha noma isiphi isilwane. Isilwane? Isilwane? Yebo noma isiphi. Boom, bow, bow, singikati. Haw, kanje nanti. I-star, i-fire, i-life, i-wire, i-alien beast, i-alien car, i-energy plus, i-supersonic speed. Lo muntu la. Oh, yebo indeed. Buya buya nazibhami zami sayibo kubuka imipopo yami lethi nyama imnandi yona ngiyijini. I'm a teen times, times, teen times. I'm a teen times, times, teen times. I'm a teen times, times, teen times. Boom, kunentuthu ngapha kuyaqhuma, ngizokutshengisa ukuthi ngubanelane Robin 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 umphethe walana. Tshengisa izandla zengane. Zinkulalayeka. Ulekuna lawo kwenza impilo yakhe iphile kekho umnyama njengami uba nomnyaka njengami bheka azarabi makhelwane zazazeni boss mnyama lezi zilunga sayibona bye bye zoys. Ngubani Teen Titans, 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 ngubani Teen Titans. Teen Titans.